Cette semaine à vocation, on se fait une petite chasse à l'oiseau migrateur. Sur ça, bonne émission! Aujourd'hui, ben, j'ai eu mon bot, mes palettes. Vous regardez Vocation Nature. Salut Sam. Yes, bon matin. Bon matin. Très beau matin. On se prépare pour notre chasse à l'oie blanche et à la bernache. Fait qu'on installe tout notre stock. On entend les oies au loin. Fait que, à plus gang, on se prépare ça. Yeah! Good job, mon pote! Bon ben, belle brune. Mauvais timing un matin. On est arrivé puis on a pas suspecté hier qu'il y avait juste des brunes. Surprise un matin. Et un tapon blanche qui ont rentré pour moi hier après-midi. On s'attendait pas à ça. On avait prévu qu'il y avait juste des brunes, mais c'est les blanches qui ont rentré un matin. Et on s'avait installé dans le champ vert. On savait que les bernaches rentraient pas dans le champ vert et tout. Fait que au moins on en a une. Ils vont sûrement en rentrer d'autres. Fait qu'on va essayer de fumer d'autres shots. Yeah!
Vous regardez Vocation Nature. Mais on va donc faire une curve là après. Salut gang, je voulais vous montrer l'arme que j'utilise pour notre chasse à l'oiseau migrateur. J'utilise un fusil de calibre 12 semi-auto et j'utilise aussi un choke modifié. Souvent ils viennent déjà en équipement avec votre arme. Et c'est des chokes aussi qui sont adaptés pour des balles numéro 2 ou des balles bébé. On va utiliser aussi des balles en numéro 2 pour la chasse à l'oie blanche. Et on va utiliser des balles bébé pour l'outarde. Fait que là-dessus, je vous laisse. Puis bon visionnement, gang. Assis sur un troc d'asphalte. J'ai rempli mon chèque alors moi. Ok, go les gars! Oh! Ouais, good job, man! Au moins deux, au moins deux. Plein coup, mon homme. Yes!